Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты райдыдта фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты ахуырмӕ райсыны кампани. Уыдонӕн ахуыр кӕныны фадат лӕвӕрд цӕуы Уӕрӕсейы хицауады сӕрмагонд квотамӕ гӕсгӕ ӕнаргъӕй ӕмӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у бадӕттой сӕ куырдиӕттӕ. Химӕисӕн кампани уагъд цӕудзӕн дыууӕ этапӕй. Ахуыры тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц федералон бюджетӕй. Ежегодно создается комиссия или рабочая группа, так называемая, в которую помимо меня я являюсь председателем, но для, значит, скажем так, для прозрачности и объективности в эту комиссию входят и представители посольства, и представители Министерства образования и науки Республики Южная Осетия, и представители юго-осетинской общественности. Фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты ахуырмӕ исдзысты дыууӕ этапӕй. Фыццаг ӕххӕст кӕнынц Россотрудничествойы фӕсарӕйнаг минӕвӕрттӕ ӕмӕ дыккаг этап та уӕрӕсейаг ахуырадон организацитӕ. Ныры рӕстӕджы уагъд цӕуы бадзырды этап Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады департаментимӕ. Есть только документы, которые отправлены в Москву, 22 человека, которые рекомендованы к обучению. Да? Вот. И сейчас они находятся в стадии второго этапа, то есть идет проверка уже Министерством образования Российской Федерации. Вот. Но, как правило, они все проходят, они все начинают учиться. Дӕсныйӕдты номхыгъд чысыл фӕивы алы аз дӕр. Номхыгъдмӕ хаст ӕрцӕуынц ног фӕдыздӕхӕнтӕ ӕмӕ фӕивынц, раздӕр чи уыд, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма дӕсныйӕдты номхыгъд бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы хынцыд ӕрцӕуы цалдӕр азы фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи уыдзӕн, уыцы дӕсныйӕдтӕ дӕр. В этом году мы уже тоже сделали запрос, вот сейчас ждем ответ. Перечень каких специальностей, перечень специальностей, которые понадобятся через 4-5 лет в республике. И вот правительство уже проводит работу, там анализ, да, значит, ситуации, и нам даст перечень этих специальностей. Вот. Что касается количественного вопроса, то здесь мы исходим пока по старой схеме, и то, что нам последние 2 года давали 22 места, мы исходим из этого. Россотрудничествойы минӕварады фӕстаг зонӕнтӕм гӕсгӕ абитуриентты хсӕн иууыл популярондӕр у математикӕйы факультет, дыккаг бынат ис бизнес-информатикӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынаты та медицинӕ. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый хынцгӕйӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр уой Хуссар Ирыстонӕн цы бынӕттӕ рахицӕн ӕрцӕуы, уыдон нымӕц дӕр. Плитьяна Куцтрауль, информацийы рауагъдабон.